Tikaona azimayi ndi zoti akumayendatu atavula ntchafu zili pa mtunda, enanso mpakana kumaonetsa mabere, zinthu zochotsa ulemu. Akakhala azibambo ena akumangoledzera zibwezi mbwerekete, komatu ndokwatira kulephera kusamala mabanja. Akakhala atsikana achichepere akutitu iwo ndi mabadi, ndipo enawo akumayenda ndi mablesa kumagulitsa thupi lawo. Akakhala achinyamata enawo ndi akulowerera kusowa zochita, basitu ndi kumangochita zaumbanda. Ana nawo mwano ndi ndosayamba, mabanja ndi kumagawanikana. Chikhalidwe chatayika, ena tupo makamba nkumatero, ena akuti ayi itu ndi nthawi yake basi, tafika nthawi yonena kuti no kukhala kwake tidzikhala motere. Tabwera panotu kuti ticheze ndi Rasta Solomon. Enanu ngati mmatitsatira bwinobwino, munthu uyu siwachilendo iyayi, akhala akuzitchula yekha bwinobwino. Tingazakhale kuti mwina mwake ife tikumutchulira dzina lake, azitchule yekha, ndi amene tikhale tikumayenda naye, kucheza naye nkhani zimene azikambidwa, komano anthu sitikuzikamba. Takulandirani Rasta Solomon. Zona di munthu wankulu. Ine ndi Rasta Solomon, monga ngati mukudziwa kale amalawi. Pakati pa tinabwera ndi program ina yake, ndikhulupirira zoti ambiri anayionera ndithu. Ija makamba zoti nati Rasta ni ndani? Ni Naziri. Naziri, ndiyo uja ndithu Naziri muziwa kale uja. De takulandirani ndithu kuti mwatipeza. Mwandilandira ndino? Ndakulandira ndino. Okay, yamwe. Chabwino akuluakulu, takumanaso ndi Naziri ujaro ndi amene. Ena akuti akuyankhula za nzeru, ena akuti yayi wasuta chamba Naziri. Chabwino. Olotupa chatu olo nthawi ya mneneri tu kumene tu amatelo anthu kumene kuti wapenga uyu achina Nowa chamba chapengesa. Koma siku lakelo litafika anapeza zoti Nowa makamba zona. Ndi chimodzimodzi panopa olo nthawi ya Yesu mmamva inuyo mmene amanenera muja amanenera mabuku kuti ndi waziwanda uyu. Ndi wamisala uyu. Zimatero kumene amene akuzitcha kuti iwo ndi abwinobwino, koma izizi nzeru zizi Mulungu sana wapasi. Anaululira anthu amene samemvekezera tanga ululidwe. Ndi choncho kumene. Ndipo yoti ndikudziwiseni mwachimodzi muzindikire ichi. Pa nthawi ya Yesu Khristu, Mulungu amazindikiridwa kwa anthu amene amaoneka kuti ndi odwala misala. Olo ngati mukumbukira nkachisimu cha akufuna kuchosa ziwanda. Munali akuluakulu ansembe mmene muja, koma Yesu sanamutulukire kuti ndi mwana wa Mulungu. Koma ndiye yekhayo amene anali wodwala mizimu yonyasa ija ndi amene anazindikira Yesu kuti ndi mwana wa Mulungu. Mfuna munthu ono. Mufuna munthu ndiye kuti muzindikire kuti Mulungu amakhala mwa anthu amisalawo kumene. Ngani tumwaiva ali amene mamunena kuti munthu uyu ngamisala. Chabwino. Ndi apa tabwera ndi nkhani yoti tizikamba zinthu zimene azizikambidwa koma sizimakambidwa. Kutayika kwa chikhalidwe. Inu mugwirizana nazo kuti chikhalidwe chinatayika? Kwambiri. Chikhalidwe ndi chinatayika. Inu mudziwa kale dziko li ndimene likuyendera. Akamena kuti technology, tikuyitengera kwambiri technology, ndi zikhalidwe zikutayika kwambiri. Moti ana m'manyumbamo sitikukhala nawo bwino kwambiri nkhani ya technology. Wina aliyense akukhala pasogolo. Ndi chikhalidwe ndi chinatayika kwambiri. Zikusiyana ndi nthawi imene tinali ana ife ndi pano. Mukunena kuti no technology ndi imene kuonjezeraso kutayika kwa chikhalidwe? Kwambiri. Nanga si tione olomezi umachitika mafoni muja ka ma social media pa media paja. Zimapezeka zoti mwina tikoza kungoyamba mwina olokaye ku dressing mavalidwe. Zimaoneka umene uja mwina nyimbo zija amavinira mabala, ndi mavalidwe akubala. Inu mukaonera kuno anano akuzitenga ngati zinthu zija ndizovala koyenda. Ndiye kuti zinthu zosayenera kuonesa panja masiku ano tikumazionera ndi maso atuwa ndi kumayenda ndithu bwinobwino. Basi matupi pa mtunda zinthu zimene zioneka kuchipinda azikutuluka kuti kusogola cha ino wake akutewa kuti kusogola, koma sauzo zoti akuzipepusa kuti mwene uja nkutsogola acha ino wake kuti amasiku ano wake. Sana namene anati akuti cha China sichilimba, ndi akuyiwala kuti ino wake akuzika pa uChina kuti asalimbe. Wajatu tikafika kuno kumakhala nkhani zochuluka. Chabwino, chikhalidwe tagwirizana kuti chinatayika Ndi mukuona bwanji tisanafike ponoti chinatayika tikufuna tione chinalipo
kodi ino nthawi imene inuyo ngati Ras Solomon Ras Selemani muli wachichepere zimakhala bwanji ndi nthawi imene tili pano paye mukuona kusena wake nkotani nthawi imeneyo ndi mmene zilili pano? Panopa ndikalekale ife tili ana panali zinthu zambiri kwambiri zimene timazilemekeza mu nthawi imeneyo, koma panopa kamba maufulu zinthu zija zinasintha. Chifukwa chani? Ndiyelekeza ine ngati kumuzi kwathu pa nthawi imene tinalipo ifeyo ana, munthu wamkulolo akamadusa munsewu kaya ali ndi dazi kaya wolumala sizimatheka kuti mpaka umuseke. Futi ukangoyerekeza kuseka iwe nkulozera ndiye kuti si umathaso mkono ukukhote sasa kuti ubwerereso apo. Umakhala basi wapangabe yonjo. Walumala amene yoyo. Manifesta amene de china mafumuso. Sikunachuluke nthawi imeneyo mafumu achisawawa ngati mmene zikukhalira panopa kuti kalimana akakomoke nakake basi anthu 5-6 timanyumba 10 auti afumu. Timanyumba 10 auti afumu. Pomwe pa nthawi imeneyo panali fumu yayikulu ngati mmene tikumadziwira mizi makhala group headman ndi fumu. Ndikuti chimuzi chachikulu chimapezeka zoti mwina manyumba mwina 600 kapena 1000 imene koma umakhala ndi fumu imodzi. Koma panopa mfufuze mwina kwa fumu imene ndi anthu 600 ndi ochepa sangakwaneso mwina tizika no mwina ndati lero pano ndili magulu ndikuti maufulu amene aja atayisa chikhalidwe foti kusankhana kwalowano m'mizi muja ndikuti olo makolo ana athu pachibale sakumatolerana mwina wina bere lalikulu ndi laling'ono samagwirizana kamba kuti tinasankhana nonso pano awo ndamodzi mwako ndi chimene chocho kuti chichoke pa chiyambipo zidzafike pano pati yang'ane mkati mwachitika zinthu zambiri maufulu asokoneza chikhalidwe kodi mukunena kuti no maufulu ndi amene asokoneza chikhalidwe olo mulungu tumani pa ufulu wa munthu uli ndi maliro anamatiuza kuti zakuti musapange zakuti mupange sono kubwera maufulu amene tikuwanenawa akuloleza kupanga zinthu zosayenera kuti zinthu zizitani zizichitika pa moyo wa munthu fa ufulu uja ukabwera umakhala ndi zabwino inde sindikukana kuti ufulu ndi wabwino komano pali zina mkati mwa ufulumo zimakhala zosokoneza moyo wa munthu ndi chifukwa chake mukuona panopa mwana kulemekeza kunatha olo ana ako oziberekera kumene ulemu umene tinkapereka ifeyo kwa makolo nthawi imeneyo masiku ano anawo samapereka komanso china ndinganene kuti kutayika kwa chikhalidwe kukutengera ndi mendane mu YouTube social media anthu ambiri samapita m'machalichi ngati mmene ankapitira kalekale. Kutanthauza kuti kuchalichi kuja kumathanso kuthandizira kuti chikhalidwe chizikhazika. Kwambiri nanga si mulungu amafuna munthu olingalira bwino wa ulemu olemekeza anzake wakhalidwe labwino mmene nanenera muja kuti chikhalidwe ndi chabwino ndi kuti chikhalidwe chimayenda limodzi ndi chipembedzo ndiye mufufuze panopa nzipembedzo mmakachisimu azibambo sikawiri kupita m'machalichi akumachuluka ndi azimayi. Tiyeni mukaonenso azimayi aja zimene akupitira kumene kuja akumakapempha chuma cha dziko lapasi kusiya kupempha chipulumutso cha mulungu. Ndi kuti chikhalidwe tikuchita ifo tatenga chikhalidwe chicha kuzachikano kuzofuna zathu zimene tikufuna za moyo wa siku ndi siku zosogola kusiyana ndi zimene mulungu amafuna. Ndi kamba kochepa anthu oziwa mulungu kapena kuti munthu wopemphera ndi chimene chikupangisa masiku ano kuti anawo azingokula ngati nkhuku mangoyendayenda osakhala ndi nthawi yomauzana zoyenera kuti mwanaye akhalire kuti adziuke kuti akhale munthu fa munthu timachita kumpanga kuchoka kukhomo kwake. Akuti anawo atu akungokula ngati nkhuku zikangotuluka basi zimakangoyenda kuyenda basi opanda kukazikidwa basi ndikuwuzidwa kuti iwe apa uzikhala motere zosapanga nchoncho ndichoncho kumene mwana amafunika umamuuza kuti ichi ndi choyipa akamenyana uko akathamangira ku nyumba ukanena umenyeso ayi tsopano amenyana uthamangira nyumba inu sinkhanza zimenezo ndi nkhanza fa iniyo mukamuyimira mwana uja akamenyedwa kumene uja nkubwera kuno akulira kunyamuka ndi mwana uja nkupita kumene kuja ukapanga virus ndi kuti mwana uja mukumpasa moyo wokula mtima osamuuza chikhalidwe. Ife kalekale tikamenyana siti makanena ku nyumba zimathera ku nyumba tikalilalira tikamapita ku nyumba tipite tisakulira siti makanena ku nyumba kuti andimenya wakuti ayi chifukwa chani oloti mapolisi tating'ono ting'ono ti ma police unit kunalibe
ndikuti boma lija likhoza kukhala mwina polisi yayikulu yokha ndiwe sungangochoka pano ndi kankhani kosalongosoka ana ayambana kosewera akanganirana zimabotolo iwe kuno mayi chitenje nsalu mmanja uthamangira kumeneko kunalibe zimenezo fotolo muvulazane ku polisi sapita koma panopa inu mwana kungotuluka kamfuno muona kuti ku polisi kutuluka chani ku polisi zimenezi ja ana akukula mopepera ndinganene choncho kulankhula kwake kuti akukula mopepera kusiyana ndife mopyapyala popokamba watu amatero mopyapyala mapepala jakuti mapepala taletsa mapepala opyapyala opepera atu amenewo anakula mopyapyala masiku anakula mopepera kwambiri kupyapyala kwambiri ndi kalekale mwana amaziwa kuti imene ndikuyamba ilo apa ndimalize ndekha fandikapita kunyumba kuja akanditikiraso ndiye timakula tikudziwa munthu wankulu kumulemekeza sitimampangira mwana timaziwa zoti wankulu ndikampangira mwana ndikamulankhulira izi andimenya sindikanenaso kulikonse. Okay chabwino tikutero kucheza ndi Ras Solomon amene akutiunikirako ziwiri zitatu nkhani zokhuzana ndi kutayika kwa chikhalidwe. Inu mukuona bwanji mugwirizana naye Ras Solomon kunena kuti no chikhalidwe chikutayika kapena akuyankhula za mutu mwake paja mumanena kuti iye yutu asuta chamba nchifaka amayankhula zimenezi? Nanga si anthu otu akhoza kudana ndi chamba chifukwa yoti chamba ndi mankhwala. Mankhwala? Ngati panado? Yaka. Chamba ni mankhwala. Ndiyo akhoza kudana nacho. Nanga si mukuziwa iniyo matupi ndi matupi. Chimene amakonda iwo sindingakonde ine. Komanso zimene ndikukamba zimene zimene zimachitikira iwo nchifukwa yake ana awo okanika kuti awalongosole ifwa chani muone iwo akunena kuti ine ndikumakamba za chamba ayiwala zoti iwo ana awo kunyumba kwawoko ana awo wa 3 years a 4 years 5 years akalakwisa mwana awo chama mu pomukalipira mumva ndi chamba atu chimenecho ndi mwana uja wa 5 years wa 3 years angasuta chamba kodi angulira ndi iwo kumpasa mwana kuti asute chamba mwana uja amakula ndi moyo woti ndiye kuti wachamba ndi wosokoneza ndiye kuti wachamba ndi wosokoneza kamba kuti inu wake bambo onzelo alibe mamoti mwana uja azimuuza zimene wasokoneza mwamtendere osati kumuweruza munjira ya chamba atu sichisokoneza wosokoneza ndi munthu uyo ndiye kamba kuti iwo mmitu mwawo alibe nzeru ndichifukwa yake amati wachamba mwana uyo angulira iwo wampasa. Tikuona kuti kuno kumakhala atu machiyezi osati masewe nkhani mbwerekete mwayimva atu imeneyo chifukwa kana ako akanika kuti awauza futi mwana uja akamakula amati ndiye kuti kunyumba kuja ndikalakwisa amati ndine wachamba kusonza kuti ndiye kuti wachamba ndi wosokoneza ndiye ine ndimauza kuti wachamba si wosokoneza wosokoneza ndi iwo amene sasuta chambawo kodi iwe chinthu choti sunapangeko ungachitchula ubwino ndi kuyipa kwake iweyo sunamweko mowa sunasuteko chamba unganene ubwino wa chamba kapena ubwino wa mowa ndi kuyipa kwa mowa zinthu zoti sunapangeko ndikupereka funso lokuti mundiyankhe inu ya Malawi kuti kodi chinthu choyonse unapangeko funso ndi limenelo unganene ubwino ndi kuyipa kwa chinthucho chabwino itivitsa iti zachita kubwera nayo nthawi inayi komano mwatagwirizana kuti no chikhalidwe chinatayika zona chikhalidwe ndiye chikutayika ndi munganene kuti no ndi chiti chachikulu chimene mukuchiona ngati mwina makolo ndi ziti zikuluzikulu zimene zapangisa kuti chikhalidwechi chitayike mwatchulako ziwiri zitatu komano mwina mungathe zomola bwinobwino zinthu mwa ziwiri zitatu choyambira ndikhoza kunena zoti chachikulu kwambiri kuti chikhalidwe chibwerere makolo amene tili ifeyo makomomu kapena kuti mmabanja timuziwe Mulungu choyambira ndikunena kuti kutaya chikhalidwe kotu chatayika kamba kosamuziwa Mulungu fo chikhalidwe chitu Mulungu yakutiuza zoyenera kuchita ngati pabanja moti zili m'Bible zimenezi m'Bible tuli manena amati ana mverani wakuberekani manifesta amene popo ana mverani wakubalani eti amayi mverani amuna anu abambo kondani akazi anu ndiye kuti ngati banja lija likugwiritsa ntchito mawu a Mulungu ndiye kuti olo ana otuluka menemu akhala anthu famati mtengo umaziwika ndi zipaso ndiye sitingakonze chikhalidwe kunja kwa ana komwe mbanjamo achainu ake makolowa alibe chikhalidwe kusamudziwa Mulungu ayi ndiye kuti sizitheka nanga si zipaso zimene zikutuluka ana amene akutulutsa menemu chikhalidwe chikuchokera kwa makolo awo
ndiye chikozedwa bwanji chikhalidwe makolo ali osalongosoka. Fwa ologalu kamwana kagalu kamatengera khalidwe la mai yake kaya nkhuku fwa imakai kuita na ana ake nkumakayenda mampuziro tati mazomo timapalasa chonchi tikafuna usaka timasaka chonchi kaya anyani kuchire kucha amatengera khalidwe la makolo awo. Ndiye ife tingakonze bwanji chikhalidwe kana pomwe makolo walibe chikhalidwe chabwino. Ndiye kuti tiyambe kaye kwa makolo kuti kodi mbanja mwawo amagwirizana bwino ndi chisanzo chawo kwana angatuluse zipaso zotani. Tikakonza zimenezo makolo akadziwa Mulungu ndiye kuti olo anawa akhala achikhalidwe. Fwere chimene ndikuzanu kalekale limene tikulinenali anthu aja amanyamuka ndi banja lawo nkumapita mwina mmakachisi mwina afumu yayitana nkupita limodzi ukamva zimene wayitana mfumu. Ine muzi mwanga mandifuna anthu akhale mwakuti tifuna mawa tipite kuchitukuko mwakuti sono masiku ano zimene inu panopa munganene zoti muzi muno ndikuyitana kuti tizipita kuchitukuko. Anyamata masiku ano ndi zimene akupanga mmafoni ukasewera uko chani angakuloleni kuti tizikapanga chitukuko. Mupita kunoka kumeneko akuza kuti mupita noka. Iwo mwina akokapanga zina zimene akudziwa iwo ni mablesa amene mwane naja masiku ano akuti zachinyamata kuti kamati muchani kamosewera momakacheza ndasikana atavala basi mmene mukudziwira muja yawo ija avala trouser pomwe zinthu zoti olo tikawerenga mu Bible Deuteronomy 21 verse 5 akunena kuti chosayenelana chisaphatikizike. Chosayenelana chisaphatikizike. Soize kuti anayika malire Mulungu kuti ichi chili mbali iyi ichi chili mbali iyi. Ndiye kuti akuti verse 5 akunena zoti mkazi asavale chovala cha mamuna, mamuna asavale chovala cha mkazi. Tikumvana amene popo mukamba za trouser kodi ndikuyamba za trouser kumene chikhalidwe etu ndi chimene chicho kumene mesa mkazi kodi ana inuyo olo inuyo kumuzi kwanu ko muli mwana mmuzi mwanu mwakabwera munthu wovala trouser mmamucha zina ake ndani amene ine kwathu ndeti mati hule nomwe mumafuna zile naso mwezi bebanu kwambiri ndikuziwa mulipo ena mmakonda kuvala matrauser wasati koma ichi ndi chilungamo tikululukireni koma akavala choncho ndikuti mati hule kale tu limene munosereni amatheka so kumpasa salu. Ndimakumbukira umuzi kwathu kunabwera sister ina yake imakhala cha kutauni choncho ife makhala ndi cha kumudzi. Ndiye itabwera sister ija inavala ko ka trouser nthawi imeneyo. Koma zinapezeka zoti atafika amamutuma kusika kuti akagule tomato koma anamuwuza kuti usatuluke kunja salu iyi uvale. So zoti amadziwa iwo kuti uyuyu akatuluka mmene alilimu ndiye kuti olo kukuseu kuja azikatha mwina kumala landira zipongwe kwambiri kwa anthu umakhanga kuti mwina yeye akunyozedwa pa chikhalidwe kuti ngati sakuchokera ku khomo la munthu odziwako za chikhalidwe cha mavalidwe anzimayi. Koma panopa mwana wanu inu akuvalirani kasiketi kakafupi kapena trouser nkumapita kunja inu simukumuuza kodi mwana uja angazozoti chimene ndikupanga chichola kwika. Nkhani ya mavalidwe akuti tili ndi maufulu ife tikufuna kuvala mmene tikufunira. Inetu ndimakonda matrauser ngati suna ndikonde ine ndekuti sundivomera amene ndilili ndikuyenera ndithu ndizivala matrauser zimenezo sizimachitika. Ndichoncho ndikuti lero linapita mtauni nsikana wina wake anavala kasiketi kakafupi kwambiri koma akudusa kumamini pasi chonchi anthu amangoimba malikwelu tete ameneyo wina umakuwa iwe siketi yang'ambika atu imeneyo siketi ikung'ambika koma pochoka ku nyumba yako iye kwa makolo ake kaya bambo wake alipo amamuona kuti mwanaye apapa akutuluka ukayenda kunjako. Ndiye kodi pamene baba chikhalidwe chingakhale motani ngati tikulekerera ife mmakomomo ana kuti azivala motero umo. Inuyo mundivomereza kalekale munthu samapezeka kuvala siketi yayifupi. Sizimateka ndi mahule akubhala. Ndiye lero ndiye kuti zovala za business zakubhala zija zabwerano kunja. Ndiye kuti night wear ija yabwerano day wear. Mwana mwepo abone night wear ija yabwera ku day sopano. Ndiye kuti zinthu zovala usiku zikuvalidwa no masana. Zakuchipinda zikuvalidwa no masana. Panopa ine olo mukhoza kutenga ma half fit coat tu nkuzungulira sanga ugule ni half fit coat. Koma kalekale ma half onda amene amavala azimayi masketi. Panopa muone chimene chimachoka kwambiri azimayi kugula ni matrauser ni masketi afu. Kodi nanga mwana obereka iwo azavala bwanji? Ndiye ndikamati tikonze chikhalidwe. Kodi chikhalidwe tichikonza bwanji pomwe makolo aja inu wake ndamene akuchiyambisa osauza anaja.
inuyo mungandiuze zoti tingakonze bwanji kodi tikhoza kuyambirira kukonza kumapeto kusiya kuyamba kaye pasipa. Ndichifukwa chake tabweretsa programu imeneyi. Programu imeneyi ituti kumayitchula kuti no tibwezeretsenso chikhalidwe chathu, let us revive our culture. Ndiyeno tikuti tikukamba zinthu zimene zimanera zizikambidwa koma sizimakambidwa. Ife ndi Ras Solomon tukamba ziti cholinga chonena kuti zimenezo zikonzedwe ndiyonje. Ndichoncho kumene zinthu zofunika zikonzedwe, tisakambe mopyatira. Mulungu anapereka ufulu, komanso ufuluwo uli ndi malire. Tikumvana kaya pamene? Apene mbo ndikuva. Olo kumalamulo khumi kuja kuti tiwerenge. Anatiuza kuti usape, usachire chigololo, usasilire. Manifesta mene popo. So zoti akuyika malire. Ukapitirira apapa waphwanya lemba wachimwa. Ndiyeno olo mabanja olo kai wewe uli ndi mkazi wako wena background mukufusilana ndi mayi kuti mukhale limodzi muyambe kukhala ngati banja. Mamuna amapereka manifesto ake. Mkazi so amapereka so manifesto ake. Ndi kuti mukakhala kuti pa zimene munagwirizana zija sizikuchitika, pamakhala kuti pabanja paja palibe mgwirizano. Ndi kuti pakupita pa nthawi pali mmodzi m'banjamu ndi amene azitsogolera banjayo, wina uja kumasatira mbuyo. Koma tikachitenga chikhalidwe ngati mmene chimafunikira chikhalire pa banja, ndi kuti mamuna ndi amene akufunikira kuti asogolere banja lija, mkazi abwere pambuyo posatengera chuma kapena kuvutika. Ndi kuti m'banja muja mukakhala kuti bambo ali ndi mphamvu yolamula ndithu pamalopa ja amayi nkumasatira zimene anena bambo, ndi kuti olo ana obwera mbuyomu azimvera zimene zikukambidwa umeko. Mfuna unena kuti no zimatheka no m'banjamo mkazi afuna sotsogolera? Zimachitika. Mamuna afuna sotsogolera mkazi afuna. Kwambiri. Mabanja ambiri amene mukuwaona amene tikuwakamba wakuti zikhalidwe zikutayika kuti mufufuze m'banja muja amene amasogola ndi azimayi. Banja limene limasogola nzibambo malamulo, mayi ndi kukhala womvera, ana aja amakhala womvera. Foyoti mwana uja amazozo kuti koma zimene ndapanga apapazi ndi mmene bambo anga aja akakangoimva kapena akangomva kwa wina wake kuti ndapanga zakuti kuvuta. Koma mphamvu ikakula ya nzimayi, mwana uja amakhalanso opandanso mantha. Alibe mantha. Nanga sindi mayi inu muziwa kale mayi olo akatimenya tikalira timathamangira kwa amayi. Amayi siunganena adadi ndi ochepa amene amati adadi akamalira. Komatu kunotu kulinkani takulaku. Ndifake Fernasankha kuti no tapeza Ras Solomon amene wakuona ngati amatithandizira kuziphwanyaphwanya nkhani zimenezi makamaka za chikhalidwezi, kuti chikhalidwe chimenechi mwina tiyese kuchibwezeretsa fandeti dziko litu likutayikatu. Dziko ndiye likupita. Ndipo ndiwazindikiritse izi, Satana amene timamuti Satana ndi wozindikira kwambiri mwina kuposa iweyo amene ukundionera. Mutelo ino? Satana ndi wanzeru. Tikakamba olo za m'Baibulo, Satana atu m'Baibulo amalidziwa. Ndiye chimene amapanga fa umumu Mulungu amakhala akunena kuti mukazaona zakuti zikuchitika muzaziwe zoti dziko lili kumapeto. Nthawi ikuti. Ndiye Satana amapanga zinthu zosonyeza kuti anthu aja akaona zinthu zija ziti dziko likutani likupita kuli kukusocheresani. Ndipo amapanga zinthu tabwino mmaonekedwe mmapenyedwe tabwino koma kusogolo kwa zinthuko zimakhala zinthu zoononga moyo. Mukuona kuti chikhalidwe kutayo chikhalidwe zimene zikubwera zinthu zimene zikuononga miyoyo kwambiri. Inuyo tu bwana atu ndikuwuzana pamuli apa, m'Malawi muno palibe munthu amene amafuna kusalira pa zochitika. Wina aletsa amafuna azikhala osogola. Sepano tikamaona mabuku mwamatiuza zoti mukakhala pagulu musankheni okhala wopusa, ena omwasiya akhale anzeru. Ndi kuti ina mukakhala wopusa ndithu amati kudekha nkona maso ankhono. Iweyo ukasanga ukhala wopusa ukhoza kukula iweyo ndithu nkumakhala iweyo mwina museum yowauza ana mbuyo wasakalekale. Foti ena azinzako amene unali nawo amene anali madolo nthawi imeneyo apitapita kamba kofuna kuti ichiso ndigwire. Ndiye chifukwa ndikuwuzani kuti Satana ndi wochenjera. Fwa tiyelekeze ngati anyamata mmene mukuwaonera masiku ano. Akumatha mwina kungosamba bola napeza foni yatachi
alibe ntchito ina iliyonse. Bambo wawo nawonso akungozuka mwina ngati ali ndi ntchito ndi mwayi kuti amagwira ntchito abambo. Mwana uja sakumusankhira zochita kamena kuti kumuona kuti kodi mwanayo nzeru zake ndi ziti. Akhoza kugwira ntchito iti. Sapeza nthawi yodekha ndi ana awo kumaona pakhomo paja kuti kodi anawa amakhala motani. Nanga sindi daily wo kuntchito Monday to Sunday. Kubwera mwina siku loti akhale pakhomo la Sunday kapena la Saturday akumakhala kumowa. Nthawi yocheza ndi banja alibe. Kodi anawa apanga bwanji patrol. Ndizovuta. Ndi kuti ana amuna kumawa kungozuka ngati ku skulu athawa asiya skulu mwaona kuti akungokhala nzikute. Zopanga zake zosalongosoka ina kumabe nanga nzikute mwa azingoti lero kwagulira mo amawa kwagulira mo wankuche kwagulira mo. Mapeto ake anzawo ajasi yaso kwagulira. Njira imene aziyenda yokatengano katundu wa chaini wake popanda kugwirira ntchito. Ndi kuti takha kuti ife achaini wake mabanja ngati makolo tili ndi uphungu woyenera anaja kumakhala nawo pasi kumauza zochita. Mmene ndakuwuzani muja kuti weekend azidziwa kupita nditu ukampembeza usamuonayo. Olo pakhomo popo osati kuchali chikoka. Koma olo kukhomo komweko bambo yo akhale nditu atenge ka Bible nthawi naye kwa 30 minutes 40 minutes. Awerenge Bible ndi anene Mulungu zimene akufuna pabanja kuti munthu azipanga. Anaja ndikhupe zoti akhoza kukhala nditu akhalidwe. Akhoza kumasinthika. Foti makolo akumakhala ndi gawo pa anawo. Koma mwaone ana ambiri masiku ano amangokula ngati amasiye. Koma makolo ali pati? Ali pomwepo. Maninga nanga sikholo likupangaso zina. Anaso akungoyendaso mwawo. Ndi zikhalidwe ndi ntchito yayikulu kwambiri kuti tibwerezerese chikhalidwe. Pofunika ndithu tilimbe ndithu. Sizocheza. Pamene pasete kufunika tileke ti. Ayi. Olo atukwane motani? Olo iwo anene zoti ameneyo wachamba amene ndi mmene ndanenera muja kuti ukamakamba iweyo zinthu zimene zili zothandiza. Siwonse amene zinthu zija amaziyikirako witness. Ena amakhwefula kumene kukufokesa. Muzimu ziwa Malawi. Malawi ili ngati mbewu yachimanga. Mbewu yachimanga timasankha imene inga kamere. Yosamera timachosa. Malawi ndi munthu ovuta. Sangangofikira kungovomereza lero kumuuza kuti chimenecho angoti Malawi sapanga zimenezo. Iniyo ngati munapitaso mayiko akunja. Munaonako zikhalidwe za mayiko akunja. Iniyo mukakhala aluso ngati mmene tiyerekeze ngati mmene ndililini panopa. Muziwo zoti ndimagwira ntchito yanga yamanja. Ndeuti mabwana ena akhoza kubwera panopa. Panga mupanga ize, mumapanga ndalama zingati mmene mapangira muja kuti ichi ndimapanga 10,000, ichi 8,000. Mmawina motani, ndimalowesa motere. Ndeuti uchakaona to malova lipindu koma uyu budget yake ikumuchepera amatha kubwera ndi ndalama zake. Iweyo ndizikulipira. Ungakwanisa kuti pasiku zinthu zikuzipanga mwakuti zokwana mwakuti. Ndeuti iye uja azitenga zinthu zichangataku ndi oda ine nkumaka kugulisaso madera ena ndi ena. Mwanifesa posatengera kuti iwe amangofuna munthu waluso amene ali ndi chochita. Ndifoyeke mayiko akunja ngati ku South Africa kuja nkotukuka. Folo mutakhala kuti iniyo mmakoza wireless bwana akulembani ntchito. Iye uja azikasaka ma wireless mizi muja kumakuunjikira nini muzikonza ma wireless yake. Iye uja kumavana ndi bwana uja. Kumapereka. Choncho kama mapanga makabati kaja china chilichonse kani ma TV kama phone inu akulembani ntchito. Koma kumalawi kuno muzionesesa iniyo. Anthu aluso ambiri alipo koma amasowa owathandizira. Kuti lusolo luje lipite pasogolo. Timadalira zopempha zakunja. Kusiya kuti malisolo athu amene tili nawo ifeyo kumalawi kuno azikhala othandiza. Muona mwana amangotumiza ku school. Akamaliza school ija kuboma kucha kwawo zoti tikufuna munthu amene ali ndi experience. Kodi iwe kuchoka kumene ku school experience uyitenga bwanji ntchito usanagwire. 5 years experience. Ndiye mayiko ena aja amapezeka zoti mwana uja akamapita ku school, akabwera ku school kuja ali ndi ntchito yamanja imene akukatani akukaphunzira. Ndiye akamapita ku school ali ndi ntchito yamanja imene akuphunzira. Akamaliza school ija amafikira pa ntchito yake ija. School yokangomutsuka kungomutsuka. Ndiye muzafufuze ku Malawi kuno. Ndi anthu ambiri amene anamaliza school koma amangokhala. Makalata amene akunena wali m'manyumba koma amangokhala. Kumadaliranso makolo. Chifukwa chani? Ifeyo kunoko Amalawi kapena kuti amakolo apakhomo. Ndi ambiri amene amakhala osaseguka. Anangoyika mind yawo kuti akuti school yokalemba nkalasi. Ayiwala zoti zina la school ndi kuphunzira chinthu choti iwe sukuchidziwa. Uchiphunzira kuti uchidziwe kuti kodi ichi chimakhala chonchi, ichi amatere ndi school. Ndi mukunena kuti no makolo akuyeneranso azathandizana aja kuti mmene akuonekera uyu mwina akhoza kukhala bwino kugawo iyi. Kwambiri. Ngati mbali imodzi yothandizirana kuti chikhalidwenso chikhazikika. Fo ana aja azikhala ndi chochita. Olo mabanja awo azasamala. Asamakhale muzikuti. Ayi.
koma chokhacho ngati ifeyo makolo tisakhale bize kupanga zimene zizi, dziko la Malawi silizatukukanso mpaka kale kale atabwera president woti kadani kaoti azikawa drama silizateka futi achaini wake fe makolo mmabanja mmilagamu tilibe uphungu weniweni wowasangira ana aja njira imene azayenda tikulephera kutukukanso chifukwa choti chikhalidwe palibe chikhalidwe palibe mmene ndanenera muja fwa ine mukakhala chikhalidwe simungakhaletu ansanje ndi zanu simungachite katangali foti muli ndi chikhalidwe muzozoti zimene akupanga uyuzi ndi kuti zosokoneza katangali amene tikupanga papawo ndisokoneza mawa wina wake ndi kuti mwayi umene usazautani koma mukakhala kuti iniyo muli ndi chikhalidwe mulibe nkhwidzi mumadziwa mulungu mwanimvesa amene popo koma mmene ndikukambira ndi kuti katangala akhoza kutha ndipo olo dziko likhoza kumatukuka koma olo president achatanena bwanji koma ngati ife tilibe chikondi pakati pathu katangali sangati chikhalidwe palibe chikhalidwe ndi kuti palibe fwetini mukakhala nazo mungokhala nazo noka ana anu aja azingokuberani ndalama zikapena kamuzi apasa azikangomweramo azikatani kamwina kumakaenda ndi azimayi zambiri zimene zimachitika inu mulilongo muno mukumaona noka zimene zikuchitika koma no chikhalidwe ndi chofunikira kuti fa mukakhala pabanja pacha pakakhala chikhalidwe kapena nziko mukakhala mwa chikhalidwe mmathaso kulemekeza alendo aja akabwera nziko amaopa amalemekeza so chikhalidwe chanu iniyo South Africa munapitako ka ku Nigeria munapitako munthu wobwera atusango samapangatu zambwerera ngati mena apangira ku nazo fojani anthu aja amalemekeza chikhalidwe chawo ndiulo iweyo upite kumalo kuja umakhala so waulemu foti umasatira za ndani za anthu aja chikhalidwe chawo chija ndiye kumalawi kuno chikhalidwe timachitaya ndi chifukwa yake kunokolo akabwera wobwera amanjoya ngati kwawo mwina nkumbatu kukaso ife nkumasalira nakuti dziko wanu ndalama ndi watu sive ni maguni ifeyo ngati kumarasa timati munthu osazindikira timati ndi guni ndi fulambwe ndi guni nditu tachulukatu mafulambwe anthu osazindikira chimene tikupanga mafulambwe timati maguni amene maguni anthu oti kawaiti kacha akasikana kakatuke samenya patali mwana akangobadwa umene mukampanga chonchi samayang'ana koma kupita kwa nthawi mukampanga chonchi amaona ndi amene tachuluka ayi iwetu wasimvera wekha tiwe akuti maguni ndeiwe tachuluka maguni ndikuzani ndi munthu wankulu iya apotu zikumveka iniyo lero kupita ku South Africa simungakapanga ngati zimene mukupanga kunozi ndipo ku South Africa kaya munthu nyamata wako achisapo wakwachi nsapo oti akukhala kwachi nsapo sangabwere ku area 24 kuno ngati kuno ku area 24 kuno nkuzanyimwisa kunoko sizingatheki ndiyo ndi wonyimwisa kuno ndi wako nkuno ukonso iye azikanyimwiswa kuti ndi chikhalidwe cha ku South Africa chimene chocho koma kuno tu munthu akhoza kuchoka tumeyo kubwera kuno kuti mnatisa kuzavutisa fajani chikhalidwe tilibe sinaende makosana palipo nkhani zambiri tu tikulonja programu yathu imene reviving our culture kubwezeretsaso chikhalidwe chathu pamene chikhalidwe chathu chikutayika tikupitirizabe kucheza ndi Lasi Solomon amene akutithandizira kuphwanyaphwanya kuzukutazukuta nkhani zokhuzana ndi kutayika kwa chikhalidwe chathu pa programu yathu tizibwera nayo wiki ina iliyonse ndi episode kuchezapo nkhani ziwiri zitatu zokhuzana ndi chikhalidwe tingapange bwanji kuti tikonze. Lasi Solomon Selemani anakamba tuzonena kuti maufulu athandiziranso kunena kuti titaye chikhalidwe ndi zoona zimenezi? Zimenezi tu ndi zoona. Chifukwa chani ndani nazo ti maufulu athandiziranso kuphwanya chikhalidwe ndikubwererabe mbuyo. Ndimakumbukira nthawi nake zinachitika nditu zimenezo ziko lonse anthu akuzidziwa nditu. Ntawuni mfree market muja munadusako azimayi nake nthawi imeneyo sanavale bwino. Nde anthu anawagwira nkwang'ambira zovala zawo zimene anavala zija. Nthawi imene ndikukumbukira zoti akulamulira bingu. Ina nthawi imene ndikugulisa zovala mfree market muja zogwira manja pa line paja. Mugulisa koso zimenezo? Ndapanga zimene zija ndapanga kwambiri kodi ndagogoma atu pa Yerusalemu pano. Moti zimenezo munazoona zochiti live ndili konko. Atawang'ambira anthu aja zovala pa maminisi ochepa ndikukumbukira zoti atulankhani inu munathamanga inawapezeka pa Zodiac. Komano ndikupeza nthawi imeneyo amene anali mwina kaya nduna kaya akaliati nthawi imeneyo anali ameneyo. Anazalankhula ndithu kuti ayi munthu ali ndi ufulu. Ndipo azimayi azinzawo
anatenga zovala nsalu nkwapasa nkwaveka ndipo zinali zoona ndithu kunena zinali zochititsa manyazi manifesta mene bwabwere koma nthawi yomwe anthu anazalankhula kuti ayi munthu ali ndi ufulu ndipo anthu amenewo mukaona mwatani mwamange kamba kuti kuli maufulu anthu amene anavula aja ananena zoti anthu amenewa azipezeka kuti akung'ambiridwa zovala aja anthu apolisi muonesese kuti anthu aja mukapeza otero akupwanyira ufulu munthu uja azigwidwa anthu aja nthawi imeneyo akali adala anthu oyang'anira za jeni kwangati anali anthu pakati pa mayi ndi abambo mwanimvesa mene bwabweti tayiwalanso tokha kuti maufulu aja akubwera koma mukati mwa maufulu mwayena samagwiritsa bwino ntchito mwanimvesa mene bwabweti fwa ndiye kuti chongolamula iwo aja kuti anthu aja azivala moteromo inunso mukuona nokha masiku ano ndi mmene anthu aja akuvalira maufulu amenewo kusoza kuti ufulu ukuthandiziranso kuononga zikhalidwe mmene ndanenera muja fwa chani ana sakumvera makolo akumati nthawi yanu izi kunalibe izi zabwera nthawi yathu tete kunalibe trouser tikuyigula yabwinobwino kumaying'amba dala kumayisosola izioneka pathupi mmayiso na Yesu akavala trouser akuyisosola izionesa pathupi pomwe tikamaona mabuku amati mzimayi tikayerekeza ngati mzimayi ndi munthu olemekezeka kwambiri mulungu ananena zoti thupi la iye ujayo siloyenera kumangolionesa paliponse ndi kuti mbambonso ayeneranso avale mozilemekeza muzaona pano pa anyamata ndapangako za uniga nthawi inake kumene ndikuchokerawo ineyo moti yena ndiyena ulo kumangoja amene akundidziwa bwinobwino ineyo yena ndiwoti mwina amene abadwa cha ma 2000 mumakwera mwambamo samandidziwa yenawo dzina langa amangoti aniga abadwa ma 2005 umabwera uku sangandidziwe dzina langa ineyo amangoti aniga maniga akalekale yawo ija timavala ukuluukulu manifesta mene mwabwene kuli inuyo ala Solomon ndichani chene simunapange koditu munthu kuti afike akagwa pa ulasta amakhala kuti ndiye kuti dziko ayenda nalo ine munthu sangani na mize yayi muti munali aniga nditayenda mu dzikomo ndithu macheni aja tavala yani chimene anganena ababa tatani tayikapo ndiye titachoka kumene kuja kumene tinabwera no ukuku kuona kuti ukuku ndi kumene kuli chani chikhalidwe ndiye uniga wakalekale ndi uniga wapano ndi osiyana foti uniga wakalekale timavala zovala zazikuluzikulu ndiye uniga wamasiku ano auti mafresh amavala zazing'ono nkukhwefulaso ndiye kuti boxer yazioneka kunja asana osachapaso ali nayenso mmodzi mwanimvesa pene popo maneka okuba yani lulasiro musamude koma akunena zona ndichoncho ndi malo moti tizisamale uniga welo ifeta panga tizisamale nigatu ndi munthu woti amakhala mmene ndilili ine pali nyimbo ya Gambula anayimba ni business signal amwe Gambula Gambula amatanthauza kuti iweyo ndi niga umakhala ukupanga business Gambula ndi businessman osati niga amakhala wopanda chochita olo ife nthawi imene tinali maniga tinali ndi chochita timatha kuoda katundu mochipa koma katundu chankugulisa modula manifesta mene bwabwa niga amakhala ndi zinthu za mtengo wapatali koma kudzera mu mabizinesi kukhala zochitachita osati uniga ulibe chochita china chilichonse kumati ndine niga ayi mayas zokha zaje maufulu maona mene bwabwere tikutaya chikhalidwe mamoti zinthu zichamuzilemekeze kuti ana ena obwera sombuyo mwazisirira uniga uja muli ndi zochita zanu mukusamba bwinobwino mukuvala bwinobwino mozilemekeza popo faniga mwangati ine mmene ndikuziwira ulo inu mwaonera maniga amayiko akunja osati amavala kaotina kapyepyete zikulu yawo ija amakhalanso anthu oti ali ndi magalimoto ali ndi mabizinesi ali ndi ndalama amafaitira ndithu kugwira ntchito ndithu ngati akufa lero lomwe kapena kuti kugwira ntchito ngati safa yeti amatero ndiye ndiniga koma muzaona maniga ako Malawi amangokhala kungotenga chifoni alibe ulo ya mayunisi basi munjira mumangoyang'ana pa foni pacho mangopalasa chonje ali ndi mkazi wakuyenda akuti musiti kuyenda koma ulo ndalama alibe ulo nchikwamamo palibe chimene ayika anayimba kwa wina wake woyimba kuti anyamata wandionama ndiye nza masiku ano alibe chochita china chilichonse kola angokhala ndi foni atachi kumayenda musi chikhalidwe chikhala bwanji ulo mwana wawo amene angaberekeyo azapanga chani koma apo nde zikumveka bwinobwino ndi taona kuti chikhalidwe chinatayika maufulu
ndi zina zoterozo, makolo kulephera kuwalangiza ana anangokula ngati nkhuku. Ndizotheka kubwezeretsa chikhalidwe? Ndizotheka. Ndanena kale kuti ndizotheka, koma kuti zitheke zinthu zitigwirane manja tonse Amalawi. Chikhalidwe ndi chofunikira. Olomayiko anthu a dziko lino kuti abwere m'dziko muno, mukakhala chikhalidwe timalandira maufulu. Ejeni timapezanso ma benefit abwino. Bomaso limapindula. Anthu akuja ndi anthu abwino. Ndi anthu abwino. Titikeko makampani kumene. Iya. Sazachola sazaononga sakaba. Kamba kuti anthu aja amachilimika kugwira ntchito. Koma zinthu zimenezo kuti zitheke tigwirane manja ngati Amalawi, makolo tonse tithandizane chikhalidwe tibwezerese m'manyumbamo kuti ana amene azikula amene azipita kunja azikaonesa zikhalidwe zabwino. Koma kupanda kutelo chikhalidwe sichingabwerere. Mmene nene muja kuti social media yapundula. Foti wina isangobwera makilipi pamene paja tiyerekezeni phone. Ndibwereso pa phone pomwepo, mafoniwa. Kaya pa wireless. Zimatheka ine mwakhala ndi banja lanu ana anu mwina mukucheza. Mungomba pa wireless. Kuda sei tete kachiyese. Tete kachiyese. Koma tonde akatulusa bwinoto. Man kumanena za makondomu. Kodi anaja mukumvera limodzi wireless. Aziti mukachoka chiyesa chiti chani. Eti pa zodi yake mpaka na kumapanga kumalengeza basi advertise makondomu. Zinthu zimenezo olo anaja akapita kunja aziti chani. Pomwe nthawi ya ife tiliana zimeje sizimapezeka paledio. Paledio samalengeza zinthu zosalongosoka zotaya chikhalidwe. Samakapanga zimenezo. Panali ulemu. Koma lero iniyonsi mungakondetu kuti mumvere wireless makolo analipotero papo. Amakamba zinthu zosalongosoka. Zosenera kumvana akupezeka zoti olo ku school mupite. Masiku ano ana ndikufeluka kwa maphunziroko. Kamwana mukaona ka standard 6 kamwana kakang'ono kwambiri, ka standard 8 kamwana kakang'ono kwambiri kakwaphunzira zinthu zimene iniyo zoti zobisika zikapezeka zoti zinthu zijana akuziphunzira ali ang'ono. Kuti ndiye chikhalidwe muchibwezeresa bwanji poti zinthu zija akuziulula nkuzika pa tete. Mukutanthauza kuti kuchoka m'manyumba tilowende kuti m'masukulumo koma nde kuti mpaka nato m'maradio momwemo kodi nologwira ntchito momwemo. Ndakuwuzani kuti ndi ntchito yayikulu kwambiri kuti chikhalidwe chibwerere. Kamba kama kuchuluka kwa maufulu ndimaonanso kuti dziko losauka anthu a sukulu kumakhala kumunda kwawo. Dziko losauka anthu amene mwapita ku sukuluno kumakhala kumunda kwanu. Fo wina aliyesa amabwera nditi mabungwe kumakatenga kwa azungu kuja. Akangokumana ndi mzunguyu awauza izi kuti ndizikupasani ndalama kayambiseni gulu lani kumene kwa ine ndizikulipirani ndikumaphunzitsa zinthu zosalongosoka. Zimaononga ziko. Moti zimabungwe zimese zabwera zaononga. Zimabungwe zizachulukana kwambiri zimene umaononga ziko fight inu mumakhala ndi ufulu wa mbuzi uja umakhala ndi anthu. Pomwe munthu ali ndi munthu uto ali ndi mzimu wozindikira chabwino ndi choyipa. Munthu ameneyo pomwe mbuzi ilibe mzimu umeneyo. Wozindikira choyipa ndi chabwino mbuzi ilibe kapena galo alibe samazidziwa zoti apa sina vale. Koma munthu ayenereka azidziwe kuti ndine munthu ichi ndipange.